Giresi moseko dukia mwana etaraje ya tujandira maene ekiagere moja liyetekere gano ne bitonda sebigo etambio como bunga ateba ngaro sie furiji ekera koro sie furiji kaye bitondo biko be kwari kaye bigo eta ona tuakani ne taraje yebe ekataje tangete binte binge batokonye omo ntoito manena mangana gende atokonye ekialero le abantu abatakabari kubeke emebere nyamaje ngaiba koirebe emebere kyarambaro batari kwenyara ona bari wanje batokonye tarakeye yesiegete binte binge batokonya serieta lya yesa baga bari tuachora tagaki mukwa kuruwe godi ya Gitaulio na botore no gokumia obiri no mochumbo itotu achorete no bwanjanio bonene bono obokongu bwabeira ase daracheye yairirenga kintambe naende iga ne sub county headquarter toganeirie tokonyora ase togweta buna bono emergency ekero buna bono abang'ina bagokonyeka parate iyo eraire abang'ina abanyora obokonya ase obwangu bono rende intwe buna abananchi twarerire kerero giekene ng'a etaracheye iga tiga omogambi obiri ayerocio nyokonyara kobono chingaki echonsi pirende chiripoti echingare chiaigete asare inkibono chita etanya kobera abuna otoko ne taxi ndunkorusi gutore buna common mwananchi igo nche gosaba kwane nkolina ki abagambi baito korwa aba MCA banyamache sub county pako mochumbo ito konye yasinyire aena no koboko gabanaso ime agerato serie daracha mbiamono na enderende obwanjani no morembo orotigo base bo basi bani omorembo bo basi igona intwe kero twaikira atokorere kerero giekene keigweke mwanjeranire baigo tane nkoro kunyabuto toto elirio koliera ne njokengeregani inje no Gitaulio unando Gitaulio so koreke maine tarache twatemire kobori ngaki ngogotorose no MCA no mochumbe ne governor togo kobori obiri twatebi ngaki obiri omayagokana yaya ekayo county area igoro government ne ekorosi tarache obiri ne totorete no mochumbo bobasi obwende takotorose rie tarache buneye etarache yesa letie binte binge unesa letie binte binge enyakitari ne raria department che no chirega iga mumbu gaiga amabuta abanyabiasara mbabegeta amabutoro kitukanchiroro kitukeje chiroro tukeje chirigo kori kubiasara gari yakobori mejando yeto tokoguroji ono broto kwate mboriga omoishime wa international bond yeto tobegete Nairobi etarachegesa yakagwete nare abantu barerire paka twaje bona leo twatigire bona ngaitoko chikobeke mechando yeto kabana nare nsabunga no mobasi ande gaiga no sobo ukiege ntoke goberege sinini mune tarache ketari koroseri kwa banyonge bakumia banyonge wanaendelea kuumia bagaendelea kuchandika abantu abo baro ande kurantu agete mwezi kuranga ki obiri na kabana batoroseri tarache taribo leo tuko hapa sababu ya kuandamana. Article 37 of the Constitution gives every Kenyan a right to picket, to demonstrate or to assemble. Leo hii sisi kama watu wa Bobasi tumekuja hapa pamoja sababu ya kulalamikia daraja ya Nyamache ambayo ilianguka kama ilioshwa na mvua kadri mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa wetu Innocent Obiri has decided to become innocent and not be able to defend his people of Bobasi. Obiri has a responsibility. When the bridge was washed away, he cannot take the entire 12 months to get an emergency fund to be able to repair the bridge. We cannot sit here as your leaders and look at him not utilizing the funds for the sports. The one that you just sports igaiga. Anyako robiga kobeko mopira. Leo cheza kwa kana mongina na bana bae. Tumo wanja ntwe. Muna babasi. Matoto aromo jumbe. Orari rekeras. We katomo taborore atatomo getibuya agendenga.
na echaga iga mbatebia inue mwachoro mheshimiwa for equal representation. Maigule? Yani Kinyanjui unako represented no mheshimiwa na umongino ulio mogotu omongino ulio tanyale kogorora kogendia gari yako kwenda korobiri na ere akoba represented equally. Maigule? Na inche na achire gaya koba tebina ni koba sorora inche tali kirokio birinda gete boniga emiaka ya ninye mwete ko chimotuga iga nchege ndonda gete no ko mwaka ngora iga motena kio mwaka boka banyare kogenda nyagitari elina abantu baito bagende kurusime bero mochari elina abantu baita bagende koenda police kobeka chiri poti onye bagese chirega iga wakera mutume na bagaka egente ke bagetere egente kia sana na inche na soka na chamba bwatisi elinda ankyo na mokondoka acting MP ango mbuya